ole hei tun tum chu ISL lampang clear bing ve do lekila anti ngai lo te nia ni som panga mars ni som panga a Mumbai City le Inter khasi khel zota khan Mumbai FC 2-1 an chaktuma khasi lam foreign players ina Valpuya atong khum dan kha keni chu kan shepa ve chi lawa kan zuk mu ve lawa amai ro chu engema borok chu om ti hriata nam bil chi bil ang zong te mo tribal ang zong te mo khan tong khum ningei turania an ham nu fuala mo tribal ang zong te po ani mai theini hi Valpuya mizo pa tak mai mizo nam hoisen rilupu ti taka he foreign player pa hi angonga tham nok mai the thuai mai hi mizo pa ti le in ki ria he tiang hi ISL pe tu in el na sang ni to te in tong khum hi atu te pan du in ka ring lawa chu Valpuya tan pon rilu na thlak LZ chang te po hi rilu n veu chon ka ring ale mizo player dang te pon om nuala Mumbai a hian chu asa pa ti mang foreign nam dang pai na ti tak maya kan mizo player te anti an tong khum te mai rilu chu ke ni helam panga om te mizo rama om ti mayang te tan pon le khovel pui om tan pon rilu na thla ve le nge ria chu garon riak chan ania rilu chu na ve dua thin te porim ve rum ani Valpuya po an thinan thok do phat na chan poya om ve renga